Haukiba nong manini asida leptana nong chukibadagi National Highway 37 Imphal Jirubam lambida landslide thoktuna lambi faunadre hairi. Pawasina makha taribadi National Highway 37 gi lambi paring de leiriba Tamenglong district ki nungdalal gi mafam kharada landslide thoktuna lambi faunadabagi chaurakna Gari chani henba Panduna Leire hairi. Ngasi ayuk pung 8 rom tabada landslide thokiba mafam asi ke sinamdagi nungnang village ki marakta leiba mafam singdani hairi. Chaurakna meter kuntra rom sangna landslide thokpadagi tongan tongan ba thau puba LPG tanker sing Assam gi Silchar dagi thorakpa sing Panduna Leire amaromdana Imphal dagi pot lauruna ba ahang ba gari sing Panduna Leire hairi. Official gi oiba pau amana National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL gi sinmi singna excavator amadi machinery sing sizinaduna lambi thingliba nung sing lauthokna ba thabak chathari hairi. Nong leptana chubana lambi takthokpagi thabakta thabak yang sinba ngamdre hainasu pawasina makhatari.